Ba sụt đây nè, ở đây dừng mơ mà can tutorial tí bấm bấy, tại toàn tần năng object oriented techniques, này cứ việc bấy, dừng mơ tới object oriented implementation strategy, dừng mơ tới can background sẵn, cứ nè, association cứ thua cả describe the propertyใน relationship រវាង classes ក៏ដូចជា property នៃ link between object ជាមួយ when software is running ហើយ link ហ្នឹង from one object to another គឺវាធ្វើការ enable នៅ object to send message to each other the strategy of implementing association គឺបន្ទាប់មកទៀតវាសំខាន់ណាស់នៅក្នុងapplication ហ្នឹងបាទនៅក្នុង tutorial មួយនេះគឺយើង focus ទៅលើការ implementing នៅ association ហើយយើងក៏ធ្វើការ cover ទៅលើ strategy នៃការ implementing នៅ state chart ឬក៏ state diagram ហ្នឹងផងដែរហើយយើងនឹងមើលនឹងរៀនអំពី strategy ថាតើយើងធ្វើម៉េចធ្វើការ design យើងធ្វើម៉េច implement នៅ class operation ឬក៏ method ហ្នឹងដោយរបៀបណាហើយយើងនឹងមើលយើងប្រើប្រាស់នៅ Java programming language សម្រាប់ធ្វើការ implement demonstration ហើយយើងក៏ប្រើប្រាស់នៅ prefer object programming language as the idea are the same បាទគឺដូចតែគ្នាទេបាទចំពោះ programming តាក់ទងទៅនឹង OO ណា OP For more strategy of OO implementation please refer to our textbook គឺ practical object oriented design with UML ឥឡូវយើងមើលតាក់ទងទៅនឹង definition នៃពាក្យថា unidirectional implementation ជាមួយនឹង bidirectional implementation unidirectional implementation ហ្នឹងគឺជា it is for the implementation that maintain the association with only one direction ហើយបើ bidirectional វិញគឺវាជា implementation that maintain the association within both directions ឧទាហរណ៍ថា the following diagram show unidirectional association every account can have one debit card issue for use with the account but many account holder may not immediately have such a card once allocated debit card cannot be changed unless it is have been removed បាទគឺ once allocated the debit card cannot be changed unless it have been removed បាទគឺនេះអាចធ្វើការ change ទេហើយយើងឃើញហើយ the unidirectional association can be implemented by using simple reference variable as shown in Java program below we assume a debit card class have been defined this implementation allow an account object to hold a reference គឺ the card ហ្នឹង to at most one debit card object how cases where an account is not linked to a card are modeled by allowing the reference variable គឺ the card ហ្នឹងដើម្បីធ្វើការ hold នៅ null variable this implementation therefore provide exactly the multiplicities specified នៅក្នុង association នេះគឺជា code របស់ Java យើងមាននៅ account class យើងនេះគឺជា variable private គឺបាទ debit card គឺនេះ the card ហើយមាននៅ public គឺ get card យើង return នៅ card ហើយបន្តមកទៀតយើងមាននៅ set card គឺ debit card ហ្នឹងបើសិនជា card ហ្នឹង it's not null អញ្ចឹងយើង through នៅ immutable association error ហើយយើងទទួលបាន card ហ្នឹងគឺ the card public នេះគឺការ remove នៅ card បាទនេះគឺជា class account ឧទាហរណ៍បាទ exercise បន្ថែមទៀតទី1គឺ given the following unidirectional association please use an OO ឬក៏ pseudocode ណា pseudo OO programming language ដើម្បីធ្វើការ implement នៅ this association we assume a បាទ guarantor class ហ្នឹងនៅខាងក្រោមយើងឃើញហើយ have been defined hence the multiplication is not optional គឺយើងចាំបាច់ត្រូវតែមានហ្មងហើយអញ្ចឹងយើងធ្វើការទៅសេ code លក្ខណៈ OOP ណាយើងធ្វើមិនបាទអានេះគឺជា exercise យើងមើលទី
Given the following unidirectional association, please use an OO or pseudo OO programming language to implement this association when we add an account to the manager. Only one reference to the same account can be added. Multiple references to the same account are not permitted here. We assume that account class has already been defined. Chẳng multiplication lại năng cứ is now many បាទអញ្ចឹង pseudocode សម្រាប់ diagram មួយនេះគឺយើងទៅសេដោយរបៀបណាយើងមើលបន្ថែមទៀត given a following bidirectional association please use an OO or pseudo OO programming language to implement this association. We assume that one debit card is linked to the account. It must stay linked to that account until the end of its lifetime. An account, on the other hand, can have different debit card associated with it at different time. A counter for situation where, for example, the account holder loses a card. បាទបើសិនជាអ្នកកាន់កាតហ្នឹងក៏អាចបាត់អីចឹងទៅគឺអានេះគឺសិតតែជា requirement គេទៅសេមកណាអាចនឹង0ហ្នឹងបានន័យថាបាត់ហើយនេះមាន1នេះ account គឺ account មាន1អីចឹងទៅហើយយើងធ្វើមិនគូទៅសេនៅ pseudo code បានហើយមួយទៀតនេះគឺយើងមើល given the following state chart ឬក៏ state diagram of a bank account please use OO ឬក៏ pseudo OO programming language to implement this account class. Hint គឺ perhaps the easier way to record state is to enumerate the different state as constants បាទគឺ hint របស់គេឲ្យយើងប្រើនៅ enumerate ដើម្បីបាទ enumerate នៅ different state ណាជាលក្ខណៈ constant ហើយអាហ្នឹងគឺជាតារាងដែលយើងត្រូវការទៅ save វាទៅជា OO pseudo code ឬក៏ programming language OOP ហ្នឹងបាទឥឡូវយើងមើលនៅក្នុងនេះបន្តិចទៅគឺយើងឃើញថានេះគឺជាកន្លែងចាប់ផ្ដើមដំបូងហើយយើងមាននៅ in credit បាទហើយនេះគឺ deposit បាទ deposit គឺយើងដាក់លុយចូលបន្ថែមនេះគឺ balance ហើយនេះគឺ withdrawal គឺយើងដកលុយចេញមកវិញបើសិនជា amount ហ្នឹងតូចជាង balance គឺបាទតូចជាងឬក៏ស្មើនឹង balance គឺយើងអាចធ្វើការដកបានហើយ withdraw គឺបើសិនជា amount ហ្នឹងធំជាងbalance គឺថាយើងដកបាទយើងដកនៅ amount របស់យើងបាទ balance យើងបាទគឺយើងដូចឃើញនេះហើយបើសិនជា deposit គឺយើងដាក់លុយចូលគឺ amount គឺក្រុមនេះគឺតូចជាង amount ណាតូចជាង0គឺយើងឃើញហើយតូចជាងឬក៏ស្មើនឹង balance គឺយើងដាក់លុយចូលគឺយើងបូក deposit គឺកន្លែងនេះគឺយើងឃើញថាដាក់បើសិនជា amount ដក amount ហ្នឹងធំជាង balance គឺយើងបូកបន្ថែមហើយនេះគឺ overdrawn ហើយ suspension ឧទាហរណ៍ថាបាត់កាតបាត់អីហ្នឹងទៅនេះគឺ suspend ហើយយើងធ្វើមិនគូឃើញតារាងហ្នឹងហើយយើងគូចេញជា OO programming language បាទអញ្ចឹងនេះគឺជា exercise tutorial ទី9ហ្នឹងហើយគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការអនុវត្តណាទៅលើអ្វីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញនេះអរគុណចំពោះការតាមដានរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀត